Dari depan yang enak windutan ini. Ini lah Pin. Kalau apa jadi tugas? Ini guys, kita lagi ngelampauin Gas. mobil Lotren. Harganya ambil gas. Bagian tangki. Mana awak itu? Mercy ya. Iya. Ini. Kape. Kape. Sambung 3 guys. Double. 1, 2, depan ada mobil bala, nggak ngalah dia guys. Ini guys, sebelah kanan guys ada parkiran TUK nya guys. Banyak guys. Ini semua punyanya Pek guys, RAPP. Gas. Gas. Ini yang udah di loading guys. Yang udah loading guys. Ini guys. Ini yang 2 stick guys, panjang 6. 1 stick panjang 6 di 12 guys. Oke guys, see you guys, sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe.